İran'ın Suriye'den çekilmesi, askeri personel ve ekipman kayıplarıyla sınırlı kalmadı. Bu, Tahran'ın bölgedeki uzun vadeli planlarını da sekteye uğrattı. Özellikle Türkiye'nin Suriye'de etkin olması, İran'ın stratejik hedeflerine ulaşmasını daha da zorlaştırdı. Bu kayıplar ve bölgede Türkiye'nin artan etkisi İran'ı daha agresif bir söylem ve politika geliştirmeye itti. İran lideri Ali Hamaney'in Erdebil temsilcisi Hasan Ameli, Azerbaycan ve Türkiye'yi hakaret ederken İran'ın susması ve pratik adım atmaması bölgesel politikalarda nasıl bir gerilime sebep oldu? Erdebil'deki bu skandalla ilgili Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev sert tepki göstererek İran yönetimini özür dilemeye ve sorumluluk almaya davet etti. Bu videoda İlham Aliyev'in sert çıkışlarıyla başlayan bu krizin arka planını, Zengezur koridorundan enerji güvenliğine, Türkiye'nin kritik rolünden Orta Doğu'ya kadar uzanan son gelişmeleri 10 başlıkta ele alacağız. Eğer bu tarz analizleri ve çarpıcı gündem başlıklarını takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Son dönemde İran'dan yükselen açıklamalar ve olaylar Türkiye ile Azerbaycan'ın dostluğunu hedef alan sistematik bir politikayı gözler önüne seriyor. Sefevilerle Osmanlılar arasında 500 yıl önce yaşanan Çaldıran Muharebesi'nin anılması amacıyla İran'ın Erdebil kentinde 29 Aralık'ta anma töreni düzenlendi. İran lideri Ali Hamaney'in Erdebil temsilcisi Hasan Ameli, Azerbaycan ve Türkiye'ye ve aynı zamanda her iki ülkenin cumhurbaşkanlarına yönelik hakaret içeren açıklamalarda bulundu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ise İran'a sert tepki göstererek bu durumun yalnızca bir molla üzerinden gelişmediğini, arkasında daha derin siyasi mesajlar taşıdığını ve İran özür dilemeli ve sorumlular cezalandırılmalı şeklinde açıklamada bulundu. Ancak İran yönetimi üzüntüsünü sadece Dışişleri Bakanlığı düzeyinde dile getirmekle yetindi ve herhangi bir pratik adım atmadı. Son dönemlerde İran'ın üst düzey yetkililerinden gelen sert açıklamalara ve bölgede yapılan hamlelere baktığımızda tablo çok net. İran, Azerbaycan ve Türkiye'nin Güney Kafkasya'da kurduğu güçlü bağlardan rahatsız. Özellikle İran'ın Ermenistan'a verdiği destek ve Zengezur koridorunun açılmasını engellemeye yönelik çabaları bu rahatsızlığın en somut göstergelerinden biri. Bu koridorun açılması sadece Azerbaycan'ın Türkistan ve Avrupa arasında bir köprü haline gelmesi değil, aynı zamanda Türkiye'nin de bölgedeki etkisini artırması anlamına geliyor. İran'ın bu durumdan neden rahatsız olduğu ortada. Daha da ileri gidersek, İran'daki Azerbaycan Türklerine yönelik baskı politikalarını görmezden gelmek mümkün değil. İran yaklaşık 30 milyon Azerbaycan Türk'ünün yaşadığı bir ülke ve sürekli kültürel ve siyasi baskılarla karşı karşıyalar. 2 sene önce Azerbaycan'ın Tahran'daki büyükelçiliğine düzenlenen silahlı saldırı da bu gerilimin en kanlı örneklerinden biriydi. Bu olay sonrası İran yönetimi saldırıyı bireysel bir eylem olarak tanımlamaya çalışsa da Azerbaycan halkı ve yetkilileri bunun örgütlü bir saldırı olduğunun farkında. İran yetkilileri saldırganın kişisel amaçlarla hareket ettiğini iddia etti. Şimdi soruyorum, bir ülkenin başkentinde başka bir ülkenin büyükelçiliğine yapılan kanlı bir saldırı nasıl kişisel olabilir ki? Bu tür bir gerekçenin arkasına sığınmak, böylesine ciddi bir olayı bu şekilde açıklamak İran'ın ciddiyetten uzak diplomasi anlayışının bir yansıması. Beşar Esed rejiminin devrilmesi, İran'ın 1979 İslam devriminden bu yana yaşadığı en büyük stratejik ve çok boyutlu kayıp olarak değerlendiriliyor. Suriye'de Beşar Esad'a karşı mücadele eden Heyet Tahrir eş-Şam, HTŞ liderliğindeki gruplar 27 Kasım'da İdlib'den başlattıkları operasyonla 30 Kasım'da Halep'e, ardından 5 Aralık'ta Hama'ya kadar ilerleyerek bölgede kontrolü ele geçirdi. Bu gelişmeler Türkiye ve İran'ı yeniden gündemin merkezine taşıdı. Suriye İç Savaşı'nda İran PYD-YPG'yi bir sorun olarak görmezken diğer tüm grupları tekfirci Selefi teröristler olarak nitelendirdi. Bu durum İran'ın bölgedeki tercihlerini ve hesaplarını ortaya koyarken Suriye'de kontrolü kaybetmesiyle ciddi bir prestij kaybına uğradığını gösteriyor. Esed rejiminin düşmesi İran için Lübnan'a ulaşım imkanını kesintiye uğratarak Hizbullah'ın kritik tedarik hatlarını da zayıflattı. Bu gelişmeler Hizbullah'ın yanı sıra Irak'taki Şii milisler ve Yemen'deki Husiler üzerinde de olumsuz etkiler yaratabilecek bir sürecin başlangıcı olarak değerlendiriliyor. Suriye'de yaşanan başarısızlıklar karşısında İran yönetimi kendi sorumluluğunu kabul etmekten kaçınıyor ve bunun yerine hataları düne kadar güçlü biçimde destekledikleri Beşar Esed yönetimine yüklemeye çalışıyor. Ancak bu yaklaşım İran'ın iç kamuoyunda Suriye politikasını savunmasını zorlaştırıyor ve hükümetin dış politikadaki başarısızlıklarını daha görünür hale getiriyor. Maddi ve manevi kayıpların ardından Tahran hem ulusal hem de uluslararası düzeyde dikkatleri farklı yönlere çekmek için yeni stratejiler geliştirme arayışına girdi.
Bu bağlamda İran'ın Azerbaycan ve Türkiye'ye yönelik sert ve hakaret dolu söylemleri içinde bulunduğu stratejik sıkışmışlığın bir yansıması olabilir. Türkiye'nin Suriye'deki güçlü varlığı, Azerbaycan'da derinleşen ortaklıkları ve enerji projelerinde oynadığı kilit rol, İran'ın bölgesel çıkarları açısından önemli bir meydan okuma teşkil ediyor. Bu çerçevede Azerbaycan'ı ve özellikle Türkiye'yi hedef alması iki ülkenin artan bölgesel etkinliğine ve İran'ın çıkarlarına yönelik oluşturduğu algılanan tehdide karşı bir tepki olarak değerlendirilebilir. İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan'ın zaman zaman Türklük vurguları yapması İran'daki Türk toplumunda büyük bir beklenti oluşturdu. Ancak Azerbaycan ve Türkiye'ye yönelik sert söylemlerin gündeme geldiği bir dönemde Pezeşkiyan'ın bu açıklamalara dair sessiz kalması dikkat çekti. Özellikle Erdebil'in temsilcisi Seyit Hasan Amuli'nin Azerbaycan ve Türkiye'ye yönelik ifadelerine bir tepki göstermemesi konuyla ilgili tutumunun belirsizliğini artırıyor. İran'da önemli bir nüfusa sahip Azerbaycan Türkleri kültürlerini ve kimliklerini yaşatma konusunda büyük bir çaba gösteriyor. Pezeşkiyan gibi bir liderden bu toplumu anlamaya ve haklarını gözetmeye yönelik adımlar bekleniyor. Ancak şu ana kadar bu doğrultuda bir hareketin görülmemesi kamuoyunda hayal kırıklığına yol açtı. Pezeşkiyan'dan beklenen bu tür açıklamalara karşı bir özür veya düzeltme talep etmesi ve Türk toplumunun hassasiyetlerini dikkate alan bir yaklaşım sergilemesiydi. Cumhurbaşkanının bu konudaki sessizliği Türklük vurgularının samimiyetle ilgili soru işaretleri oluşturuyor. Ancak Pezeşkiyan'ın konumunun hassasiyeti ve İran'ın mevcut politik yapısı düşünüldüğünde bu tür meselelerde stratejik bir yaklaşım sergilemek zorunda olduğu da göz önünde bulundurulmalı. Zengezur Koridoru, Güney Kafkasya'da stratejik ve ekonomik açıdan büyük öneme sahip bir proje olarak Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti üzerinden Azerbaycan'ı Türkiye'ye bağlamayı hedefliyor. Proje, 10 Kasım 2020'de 2. Karabağ Savaşı sonrası imzalanan üçlü bildiri çerçevesinde şekillendi ve bölgesel işbirliğiyle kalkınmayı teşvik etmeyi amaçlıyor. Ancak aradan geçen 5 yıl içinde koridorun açılması mümkün olmadı ve bu durumun temel nedeni olarak İran'ın engelleyici tutumu öne çıkıyor. Zengezur Koridoru, İran'ın kırmızı çizgisi olarak kabul ediliyor. Bu bölgedeki jeopolitik değişimler İran'ın çıkarına değildir ve İran buna şiddetle karşı çıkacaktır. Zengezur Koridoru hayal ürünüdür. Bu tür yanılsamaların peşinden koşanlar çok ağır sonuçlarla karşı karşıya kalacak ve İran toprak bütünlüğünü kararlılıkla savunacaktır. Bu sözlerin sahibi İran Meclisi Ulusal Güvenlik ve Dış Politika Komisyonu Başkanı İbrahim Azizi. Zengezur Koridoru'nun açılması İran'ın Ermenistan'a erişimini engelleyerek onları ortak bir sınırdan yoksun bırakacak. Ermenistan İran için kritik bir nokta. Bu anlamda İran bölgede herhangi bir değişiklik yapılmasına karşı askeri güç kullanma tehdidinde bile bulunuyor. Bunun neticesi olarak son 3 yıldır İran Düzenli Ordusu ve İslam Devrim Muhafızları Ordusu Azerbaycan sınırında Ermenistan'la geniş çaplı askeri tatbikatlar gerçekleştirdi. Anlaşılacağı üzere İran sürekli olarak ilişkileri gergin tutma stratejisi izleyerek bölgesel gerilimleri körüklüyor. Zengezur Koridoru'nun açılması İran'ın bu tür stratejik hamleleriyle ne kadar endişeli olduğunu ve bölgedeki stratejik hesaplarını da gözler önüne seriyor. İran'ın adeta bir korkulu rüyası haline gelen Zengezur Koridoru'na yönelik tepkilerinin arkasında hangi derin kaygılar yatıyor ve Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in açıklamaları neler bir sonraki maddede. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'la sınırların belirlenmesi sürecinde 1918-1991 yılları arasında Sovyetler Birliği'ne ait haritaları esas alacaklarını ve bu dönemde Erivan ve Zengezur'un Azerbaycan toprağı olduğunu vurguladı. Zengezur, Göyçe ve Erivan, kadim Azerbaycan topraklarıdır ve bu bölgeler Azerbaycan'ın ayrılmaz parçaları olarak kabul ediliyor. Biz neden Nahçıvan'a farklı güzergahlardan gitmek zorundayız ifadeleriyle Zengezur Koridoru'nun açılmasının gerekliliğini bir kez daha dile getirdi. Azerbaycan'ın bölgesel barış ve işbirliği istediğini vurgulayan Aliyev, Türkiye ile Azerbaycan arasında coğrafi bir engel oluşturulmaması gerektiğinin altını çizerek Zengezur Koridoru açılmalı ve açılacaktır dedi. Ayrıca Azerbaycan'ın doğu batı ve kuzey güney ulaşım koridorlarının geliştirilmesindeki rolüne dikkat çekerek Azerbaycan Orta Koridor'un önemli bir bölümünü oluşturacak olan Zengezur Koridoru'nun oluşturulmasını aktif bir şekilde teşvik ediyor açıklamasında da bulundu. Resmi Tahran ise İran-Ermenistan sınırını herhangi bir koridorla bozma niyetinde olmadığını sürekli dile getiriyor ve bununla da kalmıyor. Ermenistan'ın toprak bütünlüğüne saygı gösterilmesinde de ısrar ediyor. İran bu açıklamaları yaparken acaba Zengezur'un Stalin döneminde Azerbaycan'dan alınıp Ermenistan'a verildiğini bilmiyor mu? Elbette tarihi gerçekliğin farkında. Ancak bu açıklamalar bizi niye şaşırtıyor ki? Ne de olsa günümüz İran, Oğuz, Türkmen soylu Kacarlardan alınarak kurulan bir devlet değil mi? Bu tarihsel bağlam İran'la Ermenistan arasındaki derin tarihi ortaklığı açıklıyor. Bölgenin jeopolitik manzarasını
politikasını kökten değiştirecek olan Zengezur Koridoru, İran'ı Ermenistan'la olan tek kara sınırını kaybetme riskiyle karşı karşıya koyuyor. Ermenistan'la ilişkileri İran için önemli bir ticari rota sağlıyor. Bu sınırın kapanmasıyla İran'ın Ermenistan, Gürcistan ve Batı'ya ulaşımı zorlaşacak. Bu durum ise İran'ın Kafkasya jeopolitiğinden çıkarılması anlamına geliyor. İlham Aliyev'in "Trump bizimle aynı gemide" sözleri Trump yönetimi döneminde Azerbaycan'la ABD arasındaki güçlü ilişkilere ve bu ilişkilerin İran'ın bölgedeki etkisini sınırlamaya yönelik stratejileri işaret ediyor. Zengezur Koridoru yalnızca Azerbaycan'ın değil, aynı zamanda Türkiye, ABD ve Avrupa'nın stratejik çıkarlarını ilgilendiren hayati bir projedir. Donald Trump'ın başkanlığı döneminde izlenen sert İran politikası bölgedeki dengelerin değişmesinde etkili oldu. 2018 yılında Trump yönetiminin İran nükleer anlaşmasından çekilmesi ve ardından uyguladığı ağır ekonomik yaptırımlar İran'ın bölgesel nüfuzunu zayıflatmayı amaçlıyordu. Bu politikalar ABD'nin İran'ın ekonomik ve siyasi etkisini sınırlamak ve bölgedeki enerji tedarik yollarını güvence altına alma konusundaki hedefleriyle uyumluydu. Zengezur Koridoru'nun açılması Azerbaycan ve Türkiye'yi doğrudan bağlamasının yanı sıra ABD'nin enerji kaynaklarının çeşitlendirilmesi politikasına da hizmet ediyor. Bu durum hem Avrupa'nın enerji güvenliğini artırmakta hem de ABD'nin küresel enerji piyasasındaki lider konumunu güçlendirecek. Ayrıca Zengezur Koridoru, ABD'nin Çin'in kuşak ve yol girişimine alternatif yollar geliştirme stratejisine de katkıda bulunuyor. Bu ticaret ve ulaşım hattı ABD'nin Orta Asya ve Kafkasya'daki ekonomik ve siyasi nüfuzunu artırma hedefleriyle örtüşmekte ve Çin'in bölgedeki etkisine karşı bir denge unsuru oluşturmakta. Bu bağlamda Trump yönetimi döneminde Zengezur Koridoru yalnızca bir ulaşım hattı değil, aynı zamanda ABD'nin bölgesel çıkarlarını güçlendirecek stratejik bir koridor olacak. Koridorun açılması Batı ile Kafkasya arasındaki bağlantıyı sağlamlaştırırken İran ve Rusya'nın bölgedeki etkisini sınırlayacak. Bildiğiniz üzere Azerbaycan'la Ermenistan arasında bir barış anlaşması henüz imzalanmadı. Bunun önündeki en büyük engellerden biri Ermenistan Anayasası'nda Azerbaycan ve Türkiye'ye yönelik toprak iddialarının varlığı. Azerbaycan, Ermenistan Anayasası'nın bu maddelerinin değiştirilmesi gerektiğini savunarak meşru ve haklı taleplerde bulunuyor. Peki Ermenistan'ın Azerbaycan ve Türkiye'ye yönelik toprak iddiaları nelerdir? Ermenistan Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını ilan ettiği bağımsızlık bildirgesi 23 Ağustos 1990 tarihinde Ermenistan Yüksek Sovyeti'nin ilk oturumunda kabul edildi. Bu bildirgede özellikle Karabağ'ın Ermenistan'a ilhakına yönelik ifadeler yer almakta ve bu maddeler bugüne kadar yapılan anayasa değişikliklerinde korunuyor. Türkiye'ye yönelik iddialar ise Ermenistan Anayasası'nın 13. maddesinde belirtiliyor. Bu maddede Ermenistan'ın ulusal arması tarif edilirken şu ifadeler yer alıyor. Bu Ermenistan Cumhuriyeti'nin armasıdır. Ağrı Dağı ve Nuh'un gemisi Ermenistan'ın tarihi sembolleri olarak tasvir edilmiştir. Ermenistan'ın ulusal armasında Ağrı Dağı'nın yer alması Türkiye'ye yönelik dolaylı toprak iddialarının bir sembolü olarak görülmekte. Ayrıca Batı Ermenistan ifadesi sıkça kullanılarak Osmanlı İmparatorluğu'nun doğu topraklarına, dolayısıyla günümüz Türkiye'sine yönelik hedefler ima ediliyor. Ermenistan'ın bu tür anayasal ve sembolik iddiaları uluslararası hukuk normlarına aykırı olduğu gibi bölgesel barış içinde bir tehdit oluşturuyor. Ermenistan'ın toprak taleplerinden vazgeçmesi ve anayasadaki ilgili maddeleri değiştirmesi Güney Kafkasya'da kalıcı bir barış için kaçınılmaz bir adım olarak değerlendiriliyor. Ermenistan ve Azerbaycan arasında bir barış anlaşmasının imzalanması İran'ın bölgedeki çıkarlarına ciddi zarar verecek bir senaryodur. İran, Ermenistan'ı Güney Kafkasya'da kendine bağlı bir müttefik olarak görüyor. Azerbaycan'la barış anlaşması imzalanması durumunda Ermenistan ekonomik olarak Azerbaycan ve Türkiye ile işbirliğini artıracak ve batıya açılan bir koridor haline gelecek. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'ın barış sürecine yönelik özel bir itirazı olmadığını belirtti. Ancak süreç bir türlü ilerlemiyor. Bunun arkasında Ermeni diasporasının baskıları ve İran'ın bölgedeki çıkarlarını koruma çabaları büyük rol oynuyor. Dünyanın dört bir yanında etkili olan Ermeni diasporası, Azerbaycan ve Türkiye ile ilişkilerin normalleşmesini kendi siyasi ideallerine ters bir durum olarak görmekte. Özellikle ABD, Fransa ve Kanada gibi ülkelerde güçlü bir lobi faaliyeti yürüten diaspora, Azerbaycan'ı işgalci, Ermenistan'ı ise mazlum bir taraf olarak göstermeye devam ediyor. Diaspora, denizden denize büyük Ermenistan gibi ütopik
idealler doğrultusunda Karabağ klanıyla barış görüşmelerine engel oluyor ve Erivan yönetimini Batı'yı sürece dahil etmeye zorluyor. Ayrıca İran kendi sınırları içinde önemli bir Ermeni diasporasına ev sahipliği yapmakta. Tahran, İsfahan ve diğer büyük şehirlerde aktif olan Ermeni toplulukları İran siyasetinde dikkat çekici bir etkiye sahip. İran, Ermeni lobisi Azerbaycan'a yönelik herhangi bir olumlu adımı baltalamak için çalışmakta. İran'ın Ermenistan'ı destekleyen politikalarını daha da güçlendirmektedir. Eğer Ermenistan, Azerbaycan'la barış anlaşması imzalarsa İran bu bölgeden izole olacak. Barış anlaşması Ermenistan'ın ekonomik olarak İran'a bağımlılığını azaltır ve İran'ın Erivan üzerindeki nüfuzunu zayıflatır. Mısır'ın başkenti Kahire'de düzenlenen 11. Gelişen 8 ülke D8 zirvesinde önemli bir gelişme yaşandı. Azerbaycan bu zirvede D8'e resmen üye olarak kabul edildi. D8 1997 yılında ekonomik işbirliğini artırmak amacıyla kurulan ve Türkiye, Endonezya, Malezya, Pakistan, İran, Mısır, Bangladeş ve Nijerya'dan oluşan bir teşkilattır. Daha önce Azerbaycan bu oluşuma üye olmayan bir gözlemci ülke konumundaydı. Bir yanda Müslüman ülkeler arasında birliği savunan Azerbaycan, diğer yanda ise Müslüman kimliğini yalnızca retorik düzeyinde tutan İran. İran, Müslüman bir ülke olarak tanımlanmasına rağmen son yıllarda Ermenistan'a verdiği açık destek ve Azerbaycan'la Türkiye'ye karşı izlediği düşmanca politikalarla İslam dünyasındaki güvenilirliğini sorgulatıyor. Azerbaycan'ın D8 üyeliği ülkenin uluslararası alandaki yükselen statüsünü ifade ediyor. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev D8 üyeliği sürecinde Türkiye'nin verdiği desteği özellikle vurguladı. Türkiye, Azerbaycan'ın D8 üyeliğine sadece sözlü destek vermekle kalmamış, diplomatik gücünü de bu süreçte etkin bir şekilde kullanmıştır. Yıllardır yeni üye almayan bu teşkilatın ilk genişleme kararında Azerbaycan'ı kabul etmesi tesadüfi değildir. Azerbaycan'ın enerji kaynakları, güçlü ekonomisi, modern altyapısı ve İslam dünyasındaki etkinliği bu kararda belirleyici olmuştur. Türkiye'nin öncülüğünde 1997 yılında kurulan D8, Müslüman ülkelerin ekonomik ve politik işbirliğini güçlendirmeyi amaçlayan bir organizasyon. Türkiye, İran, Pakistan, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır ve Nijerya'dan oluşan bu grup, dünya ekonomisinin %60'ını oluşturan Müslüman ülkelerin işbirliğini teşvik ediyor. İran kendisini Müslüman dünyasının savunucusu olarak lanse ederken, Ermenistan'ı destekleyerek ve Azerbaycan'a karşı provokatif söylemler geliştirerek bu iddiasını çürüten bir politika izliyor. İlham Aliyev'in dediği gibi, Azerbaycan Müslüman ülkelerin çıkarlarını kendi çıkarı olarak kabul ediyor. Bu tutum, İran'ın Müslüman dünyasındaki pozisyonunu daha da sorgulatırken, Azerbaycan'ın uluslararası teşkilatlardaki saygınlığını artırıyor. Türkiye ve Azerbaycan'ın ilişkileri tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar yakın ve stratejik bir seviyeye ulaşmıştır. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in de ifade ettiği gibi bu iki ülke sadece kardeşlik bağıyla değil, aynı zamanda ortak güvenlik, çıkarlar ve gelecek hedefleriyle birbirine bağlı. Orta Doğu'dan Avrupa'ya, Hazar Havzası'ndan Güney Kafkasya'ya kadar geniş bir coğrafyada Türk faktörünün jeopolitik etkisi her geçen gün artmakta. Suriye'deki gelişmeler bu işbirliğinin önemini bir kez daha ortaya koyuyor. Azerbaycan, Türkiye'nin Suriye'de gerçekleştirdiği stratejik hamleleri memnuniyetle karşılıyor. Çünkü Suriye'deki rejim geçmişte Ermenistan'la yakın ilişkiler kurarak Azerbaycan'ın ulusal çıkarlarına aykırı bir politika izledi. Bugün ise değişen denklemlerle birlikte bölgedeki Türk etkisinin güçlenmesi Azerbaycan için de önemli bir kazanım anlamına geliyor. Bu gelişmeler hem Türkiye'nin hem de Azerbaycan'ın bölgesel nüfuzunu artıran bir dönemin başlangıcı olabilir. Türkiye ve Azerbaycan'ın İslam İşbirliği Teşkilatı gibi uluslararası platformlardaki aktif rolü sadece iki ülkenin değil, bütün İslam dünyasının çıkarlarını koruma noktasında bir örnek teşkil ediyor. İran'ın Suriye'den çekilmesi, askeri personel ve ekipman kayıplarıyla sınırlı kalmadı. Bu, Tahran'ın bölgedeki uzun vadeli planlarını da sekteye uğrattı. Özellikle Türkiye'nin Suriye'de etkin olması, İran'ın stratejik hedeflerine ulaşmasını daha da zorlaştırdı.